Nimbagabigat tayo. Amin na po. Ag isikyo kanumanan. Rumor man da kitay ah, kakabsat tayon nga umaapat ti kapitanen. Tano ag isikyo, nag-lockdown, tila pampanunutan dagiti dadduma, ayuda. Rumor mo dagitay tanod nga piling polis. Rumor mo dagitay kakagawad nga piling mayor. Sila natortoray da pay ngam ni mayoran. Kagapot agisikyo, umadumanan ti marigatan, umadumanan ti pakarikutan tayo nya. At dada ti agroror ijay Facebook ko na. No siyak ti agbalin a kapitan, oray no saan nga isikyo, at tayo dayo kunana nya. Damag ko na no siyak ti agbalin a kapitan, agar arbis pay laeng ay sumangsangpet da kita relipyon. Damag ko na no siyak ti agbalin na kapitan, uray na si itan latasakam ay kang kati wheelchair mo. No siyak matiagbalin nga kapitan, ko sila pamla ni kaarubam, patiliwkan. Sakbay ti aming nya. Kabalbaliwan tayo, nga to tayo ti pakasaritaan na. No, dito nga panawon tayo, dito nga panag-rigrigat tayo, dito nga kasasaad tayo. No panunot tayo, no datay kumati agsaad, ti sasaad din niya po Diyos. No kumano datayo ti agbalin a Diyos. Data kuma, dito nga problema tayo, dito nga pakarikutan tayo, dito nga pampanunutan tayo tata. No da kayo ti agbalin a Diyos, anya mo ti aramiden nyo. Baka mo na ibagayo nga da kayo ti agbalin nga Diyos ka, jayla barangay yo ti isalakan nyo, wano, jayla pamilyayo ti paraburan nyo kadagiti datduma ket quits. Uno ko na tayo ka haylaeng as a friend, no datayo ti agbalin a Diyos nya. Wano datayo ti agbalin a Diyos, turog mo di tao, ibababa man ni nakatarti mo ganin. No datayo nga ti agbalin a Diyos, anya nga tamat ti panunutan tayo. No kumano ni naglaka ko mga ibaga tayo niya. Ngano ni Apo Diyos, no in-click na lang ko majiima na, nasolbar ko maaminan. Nagtaras ko mga uray ko na nalaang, na isalakan tayo aminan. Nga mapay nga tanga palubusan na, apay nga tanga maaramid nga kastoy. Apay nga tanga agkas-kastoy tayo pay laeng. Kadamot powerful nga Diyos tayo. At damot Diyos tayo nga man nakabalin. Nakitkitaan tayo, adamo Diyos tayo nga kabaulan na maamin, apaya nga baybayan na tayo pay lang agkas-kastoy. No, daduma ka, kuna tayo, makaumapay ka tiyag kararagan. Kitaan nyo, nag-ado tinatayan, napuno dagiti hospitals, awampay pagyanan dagiti masakit tayon, tatanga panawon dagiti lalakay babakutan nga agsakitan di tayo maiturig nga hospitalan at hospital tayon, COVID man kinsaan, ay ideklarada nga COVID ay pagbalinan da tayo nga dapon. Nga? Iso nga dagitay nataenganan, baybay antay lap nga matay ijay agbugbugsot ijay kay balay tayon, kaysa di hospital mo, ideklarada mo nga COVID, ay nang runa na the PhilHealth mo, automatic daytan. Dahil dyan nga ti laban tata. Kanukot kitaan tayo, no, salsalud-sudin tayo, trabaho pa lang ni Apo Diyos, ayan na nga ni Apo Diyos. Itimot may kadwa nga maibasa, nagsakit mo't pa nagsasao ni San Santiago. Anya ti kunana. Nadago mong adagririri. Anya ti kunana to. Anya ti pagtaudan ti nang kadagiti pa nag-aapa kada pa nagriririyo kunana. Ngamin addagamin madi nga tarigagay iti kunagyo. Addagamin panggepyo nga madi. Iso nga agdawat kayo kunana, nagdawat kayo, awan maawat yung ngamin, dakis ti panggapyo.
Dagiti laeng agpaay ti pagragsakan nyo, ti dawatin nyo, kunana ditoy. Kano kitkitaan tayo mga agpaiso, huwag kararag tayo nga kararag. Anya nga tamot no, ti mapampanunutan tayo, no agsubli di normal nga panagbiag tayo. Ayan tayo man nga tan. No agsubli di normal nga kasasaad tayo. Ayan tayo man nga tan. Dahil nga ruti sa lutsot tata. Apay nga palubusan ni Apo Diyos, apay kunana nga ta, aramid nga ta, demonyo dato yan, sitwasyon tayo, uno, palpalubusan ni Apo Diyos. No kayat ni Apo Diyos, akin nalakan na nga punasan niya. Nakitaan tayo, ti kasasaad tayo, alamat, dagiti lideres tayo, iti nga to. Imbes nga kitaan dati pagsayatan tayo, dagita ko mabaksin, hospitals ko ag-hire da ko mati ado nga agtrabaho, tapno maagasan tayo, ay apo, dagiti pel agkamkamat mo ti drug lord kada ti pagdidiskussan data Senado agpipinner di da pay laeng met agsasauda dakes dati embutos yung presidente yo. Sorry to say. Data pay lamang iromantika kadwa na protektaran na dagiti pinagtugaw na nga mao no dadto makauma pay ti agdengegen. No dadto nagsakit pay ti lapayag nga agdengegen. Kasabalin di jo bubrada imbes nga dagiti pagsayatan ti tattao po overpricing payla amin nga sumrek over gungun dawayan da payla dati pandemya met tapno makaala dati bukbukod da ngan nga min eleksyonan anya met dati nga pakarikutan tayon nagnam ay kumamot nga natipya kumamot no para kada tayo dati nga overpricing payla amin mga ipamayan da tapno laeng makaala da anya daytan so ngano daduma ayan na ni Apo Diyosen. No daduma question na ran tayo nga kastoyan. Kung tila pa nagpampanunot ko makakabsat, no daduma ti matukod ko nga panunutan. Siguro ipapalpalubos ni Apo Diyos nga kastoy ti mapasamak kada tayo, masaktan tayo, no daduma ka tiritiran na tayo. Tapno itultuloy tayo ti agparintumang. Tapno itultuloy tayo ti agkamang kenkwana. Nagsakit mat apo ta dumatayang kunana ka pampanunutet mat apay nga nga impalubos na iya daong nino nga dagiti namati king kuana ka isuda nagyan ti daong ka pinunas na dagiti natatangsit inikkat na dagiti natuturay kuno daduma kas lakas di samet kakitaan nyo tata nagkubit niya awan ti nabanang hamo mausar ta kinabanang mo awan tinaturay, awan mabalin mo, awan na pintas kada gwapo, ay agagbalin ta ito amin nga dapo. Nya, awan ti, nya na ganan, awan ti agkuna nga kabaulan na nga bayana. Ada nga rin dito kunana dyan, nagpintas dyan kunana nga lessons from COVID-19. Number 1, life is short. Kitaan nyo, lakay, ubing, bakit? Red dapil at si kong piman, mabalin nga matayan, makubidan. Death is sure, matay tay amin. Number 3, jobs are temporary, maikat tay amin di trabaho tayo. Uray ka sa ano kadaktal ta business mo. Health is wealth, dato yan. Gusto dato itaptan. Nagpatag ti salon at tayo, itabigan around bigan area sa na ibusandan sa apay ti over the counter nga agasin tanagadok kaso da iso nga da tayo alaagan na tayo mat isalahakan tayo ti bagbagi tayo no aguyak kapasit hanggang agarte-arte nga pa nagpa-hospital COVID day ta nagadot ang mapanggayod ang panyupasyar na kita hospital nakapila da ijay ruar agbubugsot na tiyan ng awan mabalin tayo iso nga ron ti sitwasyon. Iso nga, agnakang basit, aganad basit, salwadan di salunat. Number 5, tomorrow is not a promise. Gusto na ito Hantay nga amon no, anyan to no bigat. Hantay nga amon no, at datay to pa no bigat. Iso nga awan ti assurance na. Dagita imot mo asanikwam. Dagita kukwam nga pagkarkarit mo, agpaukumbabakan, itulong mo. Dagitay bangbangloyo nga dandan ag-expire ko sa rinyo aminan. Dagitay bagyo nga nagngingina. Pag nakita kalsadan tadi
Well, nagpaglunabag na kita kalsada, uri hanggang Christmas kada, hanggang agchinchinelas ka, da kay pingatiliwan. Nga, dagita bang bangluyo, dagita sapatos yo, dagita aman na, ipadawat yon ta mapadasan may mga awanan. Tahantay nga amon, ito no bigat. Eternity is at hand. Kung na jayan, dadpan, dadalita yon, pumusay amin. Dati number 7. Only God can say. Nila ang Apo Diyos. Isang kung kunak no datuma, palpalubusan siguro ni Apo Diyos nga agkastoy tayo. Tapno iyat atidog tayo, pa iya pa nagparintumang tayo. Palpalubusan na siguro nga maaramid kanya tayo daytoy, tayat atidog tayo, pa iya kinapakumbaba tayo. Tanugamin no awan ti kastoy no datuma, kinatangsit tayo. Ulitin tayo, awan ti lugar tinatangsit at tao ijay langit. Awan ti lugar tinapasindayag na tao ijay langit. Awan apo. Hanga makastrek ti langit ti natangsit nga tao. Isugarod nga dayto nga kabayatan ti pandemya, kabayatan dayto nga sitwasyon tayo, may salaeng ti mabalin tayong aramidan. Itultuloy tayo ti agparinto mga agkararag. At ti panagkararag kakabsat ka pakakitaan ti kinapakumbaba, humility. No hammo mo ti agkararag, awan ti kinapakumbaba ti puso. Anya ti humility. Bigbigbigan tayo nga amin nga adda kada tayo. Bigbigbigan tayo nga amin nga sitwasyon tayo, kasasaan tayo, naggapukin ni Apo Diyos. Uray pa ita sirib mo, naggapukin ni Apo Diyos. Uray data itsuram, no napinpintas ka man nga kunayo, no nagagwapo man nga kunayo, naggapukin ni Apo Diyos. Dagiti sani ko nga imparabor na humility, bigbigam nga grasya na nga naggapukin ko na. Tano kabaulan tayo tuman nga usaron dagiti sani ko tayon, kabaulan tayo tuman nga usaron di kinapintas, kinagwapo tayo, kadaadal tayon, malipatan tayo tuman dagito yan. Iso nga may sa nga tatibagbaga na dahil kakabsat. Itultuloy tayo ti agparintuman, itultuloy tayo ti agkararag, itultuloy tayo nga ikarigatan nga palintegan ti biyag tayo. Bigbigan tayo dagiti grasya na. Tapno, mayat atidog dahil panakilangan tayo keng kuana tano dadtumak, tayo na ako no imimbag tayo to, bagahan na tayo tuman nga, hantay tuman nga amamon. Iso nga naman pa'y kastoy ti mapaspasama kakabsat, akseptaren tayo, agpakumbaba tayo nga umararaw iti tulong ni Apo Diyos, agparintuman tayo nga agkamang kenkwana, nagkatantay katin, ada kita adanayon na nga biyag tayo nga parparamag, kinangato, kinatangsit, kasla tayo feeling mo kalamang kakin ni kapsat mo, kasla ko nangangato ak nga misuna, nariga dahito kakabsat. Iso nga tatanuman pa'y marigrigatan tayo, dahito nga rod ko na ni San Santiago. Awan maawat yo kunana niya, at dagamin dahil sa panggap yo, iso nga dagiti daw dawatin yo, haan nga maited. Baka mo no ited tayo nga puro keng kuana, buo kanya na ti pagyaman ken kinapakumbaba, baka dito yung nga agsardeng. Dito daw dawatin tayo, agparintuman. Datad dito din na tayo ti nasantuan ladawan ti nasantuan arupa ni Apo Jesus. Ado ti naglasatan na dito nga ladawan. Ado ti nangibaga nga iso di impunas ni Veronica ije ropa na nga iniropa ni Apo Jesus ni marigrigatan. Ngam dito nga ladawan no kitain nyo nakamata, nakaisem, kaslaumang angis si bibiyang. Kano di inaramat ni Veronica, sigurado nga orela makakidom ti bannog na nadundonor agkakapsot. Ngam dato'y tiladawan na nakamata si bibiyag agungar. Iso nga ti pamati da, tanagyan ijay manopalo. Jay Italia da ito'y ti panaggadadal ti simbaan, da ito'y nga ladawan, iso day di nausar ijeropa ni Apo Jesus, idi na itanam. Iso day di nakupin. Idi nagungar nakupin di ladawan iso day ito'y ta pinagkumparada di jay iiggan ni Veronica, kendi jay dayto nga rupa agpada dati size. Ngam no kita di theology na iso daytoy
agungar taapaya nakamatan umangis kasla nagangis. Kada ito'y na nabayag manunga century nga DJ nagigyan di Italia. Tatanan napili dito'y nampikwan no iba siha nga nangipaiganan da dito'y basit a parokya tinangitalkan da dito'y Holy Faith. Kada ito'y ti kaadda na ti sibay tayo, dawaten tayo nga agungar tay kumamat iti kasasaad tayo. Agungar tay kumamat kadagiti madda mga saksakit tayo. Ikararagan nyo dagiti masaksakit yo, dagiti kakabagyan tayo, amin nga masaksakit, makipagungar tay kumamat kasken kuana. Tatatad da dito'y sibay tayo, ikararagan tayo ida, uray da tayo nga mismo. No anyaman dagiti ri-naan tayo, agkararag tayo. Tababaan ti tulong na. No maipakita tayo ti kinapakumbaba tayo, dito yung mat nga rumwar. Dito yung pagsardangan dagiti panangitid na dagiti dawdawat tayo. Pagsardangan dagiti tutuok, liday, rigat, bannog tayo. Iso makipagungar tayo kenkwana. Agpakumbaba tayo di sa kaanan ti Apo. Agtalag tayo kenkwana tabarbaring no mari na jipudpud no apuso tayo agpakumbaba agasan na tayo salakniban na tayo salwadan na tayo